Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ maˇ chi a pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 16. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15, ka naˉ 16. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve hpaˍ shi hk'aw lo teˇ g'aˇ yawˇ ve bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca pehˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te ca pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hk'aˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˆ keu taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ htaˇ pehˬ piˇ tuˬ te taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ oˇ ve teˇ haˉ yehˬ oˇ ve hk'aw keu aˉ ve shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ keu taˍ ve caˬ hk'a htuˉ maˇ k'oˆ, naˍ maˇ kaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi mehˇ law ceˇ. Mehˇ ve pa taw, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, A shu le, aˉ nyaˉ cawˬ hk'aw lo mawˇ ca yuˬ la ve a shu le. G'a k'oˆ leh k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'oˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ oˇ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve cheˇ chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo kaꞈ teˇ pawˆ miˬ k'awꞈ paˆ leh, venˇ teˇ hpaˍ luˬ ve pa taw caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ piˇ tuˬ k'awꞈ taˆ k'ai leh, oˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu teh taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ htaˇ mehˇ jaw ve pa taw chi teˇ pawˆ mehˇ la dawˇ leh, hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaw mehˍ, hk'a dehꞈ nyi mehˍ, mehˇ la mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'o, Oˇ, maˇ mehˇ, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hk'aˬ maˇ teh k'o chi maˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, aˉ nyi taˆ teh ve mawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˇ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui hk'e ceh ceh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve shu mawˇ taˇ hk'awˇ mehˍ k'oˆ leh hk'e ceh ceh k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ meh bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, teˇ haiˉ kaꞈ teh maˇ g'a mawˇ teˇ hpaˍ hk'awˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, cheˇ chaw hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo taˆ k'ai ve mawˇ teˇ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mehˇ. Shu ve cheˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paˍ shi k'oˍ lonˉ chi yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ yawˇ bon maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yaꞈ k'aw awˬ liˇ k'oˆ ve chi aꞈ, awˬ meh chi aꞈ yehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ peun daꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ moˍ hk'aw pehˬ tawehˇ e a ve Naˍzaˍrehˆ awˬ moˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ liˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ taˇ hk'awˇ k'oˆ k'o maˇ hk'awˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ k'o maˇ te. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai k'oˆ k'o maˇ sheˉ lai. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'e ceh ceh k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ ga piˇ chehˇ kaꞈ maˇ na ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, na yuˬ puiˉ jaˇ lawˬ tehꞈ hpaˍ shi k'oˍ lo bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve lehˬ, maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ nu hk'aw lo caˬ shiˍ maˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˍ ve caˬ nu lehˬ, hteˇ ehˍ cawˇ ehˍ maˇ cawˬ, k'awꞈ ehˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, nyi ma kaꞈ nehˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Buddha yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˇ ceuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a leh, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e le ve shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, bon hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, bon uiˍ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ bon g'a ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ miˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ te leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la leh, chaw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ leh Saˍmaˍriˆ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hkeˍ tuꞈ kuiˉ a ve chaw 10 g'aˇ ca law haꞈ la leh, nawˬ hui k'ai loˬ, nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh, tcuh peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ daꞈ kehˬ la ve ceˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ la leh bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ na ve, awˬ nu ve k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai le tehꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ bon htaꞈ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ maˇ shiˍ, awˬ bon aꞈ maˇ na g'a ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, caˬ g'awˇ mehˆ k'o chiˇ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le ve, teˇ hkui tiˉ bvuhˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma tu htaˇ, ha lehˬ htaˇ, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a htaˇ, le laꞈ sheh kaꞈ chiˇ a leh, le G'uiˬsha chiˇ mvuh leh ha lehˬ ve htawˇ kaꞈ, teˇ hkui ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw laˬ ve chaw htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, hpoˆ kuˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Shaˍlonˍ hk'aw lo yaꞈ la ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo aˉ boˆ hk'awˇ paˍ hk'awˇ, aˉ boˆ hk'awˇ paˍ hk'awˇ, suhˆ hpaꞈ chaw hk'awˇ paˍ chaw hk'awˇ leh hk'a biˇ chaw mawˬ lonˉ te leh haꞈ yuˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shinˉ nyi hk'e ve, yaꞈ nyi hk'e ve shinˉ nyi hk'e ve htaˇ chi hk'e te haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Tiˇ pehˍ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo tiˇ pehˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e, chi g'awˇ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e, teˇ hkui anˇ tuˬ g'a mawˬ htaˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ htaˇ, teˇ hkui nyi ma tu leh bon yaˇ te ve bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a htaˇ hehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hk'e le te chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ pawehˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ awˬ baˬ lo hk'awˆ taˍ leh chehˇ taˍ ve heh hpuiˇ hk'e le ve, hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma maˇ paˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na te kuiˬ dawˇ kuiˬ gaˬ laˇ gaˬ k'o, yawˬ ehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Veˬ ve nyi ma, heh hpuiˇ ve nyi ma, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh hpehꞈ leh, a shu yawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ meh ve Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haw ca taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hk'e le te chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ chi tawˆ la ve yoˬ. Caˬ yeˬ leh veˬ k'awꞈ yeˬ leh teˇ geh yeˬ laˇ leh maˇ g'awˬ baˬ kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ htaˇ gaˬ k'o, veˬ k'awꞈ shiˍ leh caˬ shiˍ k'oˆ ve chaw peu daꞈ jaˇ ve hk'e le. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ pawehˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ tawˆ la sheˍ ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ htawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve htaꞈ fuiˍ laˇ pehˍ laˇ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, mehˆ cuˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ mawˬ puiˉ ve, maˇ mawˬ puiˉ ve chaw, maˇ na g'a puiˉ ve chaw, maˇ dawˇ hk'aw puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˍ kaꞈ maˇ na g'a. Leuˉ leh Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ anˇ tuˬ hk'aˬ ma te maˍ leh bon hk'aˬ ma maˍ kaꞈ, maˇ na g'a, maˇ shiˍ ve, maˇ mawˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Awˬ mehˆ cuˉ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve, a shu yawˇ mawˬ gaˇ ve ceh mawˬ ve, a shu yawˇ nyi gaˇ ve ceh nyi ve, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ cuˉ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 16 hk'aw lo, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, awˬ cehˬ htaꞈ caˇ nawꞈ taˍ ve a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ te htaꞈ caˉ nawꞈ taˍ ve a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ htaˇ hehꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ g'a ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, caˬ yeˬ leh veˬ k'awˍ yeˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi tiˉ k'o hk'a shuˍ yoˬ. Fuiˍ maˇ g'a, pehˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'aˬ ve awˬ veˬ k'awˍ cehˬ law le, hk'aˬ ve awˬ caˬ cehˬ law le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ pehˬ g'a ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˉ hkiˆ te tuˬ ve ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ law k'o, chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ cehˬ geh tawˆ la ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ k'aˉ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ ceh nawꞈ ve maˇ heˆ, teˇ hk'awꞈ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le awˬ shiˍ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaweh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaweh maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ jaˇ law. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi cawˇ jaˇ law. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law. Oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha meh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve kanˉ awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ shiˍ oˇ ve kaꞈ maˍ biˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ tawˇ pa haˉ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e naˉ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ liˇ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ lo yawˇ hui ve saˍ laꞈ lonˉ k'o naˉ yawˇ ve hpaꞈ shi k'oˍ lonˉ k'ai leh ca ga piˇ ve awˬ mawˇ teh ve hk'a peu-eˬ hk'aw k'ai peuˬ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo, chehˇ mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh ca ga piˇ te ve teˇ yanˇ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ mehˉ, shuˍ hpfuh teˇ hpfuh kaꞈ maˇ mehˉ, hk'a peu-eˬ hk'a leh cawˬ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ law tehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ lonˉ hk'e te chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw hk'a dehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na jaw ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawꞈ ve awˬ shiˍ oˇ ve kaꞈ maˍ biˇ a ve awˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve lehˬ, maˍ biˇ ve awˬ shiˍ hk'a dehꞈ nawꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ shiˍ hk'aˬ ma daꞈ ve shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ma awˬ kaˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui ceh tiˉ k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ nawꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la ve, uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui te maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Shaˉ naˉ awˬ hk'aw g'a te ve, heh awˬ hk'aw g'a te ve, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw g'a te ve, tcuh hk'aw g'a k'ai ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ve uˉ peunˍ laˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hawˉ lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ bon hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ceh yehˬ hk'aw ceh g'a jehˇ chehˇ taˍ ve, suhˉ yoˬ lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo hk'a gaˬ gaˬ leh gu chehˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le k'awꞈ chehˇ sha la leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ chehˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi ma ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ cawˬ gaˇ. Ngaˬ ve baˆ naꞈ hoꞈ hk'aw g'a nuˇ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ suh ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ a tuˬ awˬ lawn ngaˬ k'aoˍ gaˇ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ. Ngaˬ co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai sha jaˇ. Yawˇ ve bon htaˇ ngaˬ dawˇ nyi ma leh htaˇ, miˬguiˬ awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ hui gaˬ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ. Ngaˬ teˇ hinˉ hk'aw a shaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ teˇ co-e a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ lehˬ. Oˇ yawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ ve bon biˇ jaˇ. Yawˇ hk'e awˬ chawˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ hpu co co biˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ bon g'a mawˬ.